Mo ena enn mesaz pou twa, lerwa. Twa, to kone kisannla mo koze la.